إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فإن الله يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Manga oripn o Allah, giyangkai a agama tano a Islam na giya i okit-okit a komplito sa so langon taman a pnggalbkn o manosiya na anan daowan on o agama tano a Islam sa giyanan i mala a sabap a so manga nabi ago so manga rasul na inisogo siran o Allah ka an iran mipangdao sii ko manga taw giyangkai a agama tano a Islam. Sabap sa giyanan bo i kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala a okit-okit a mailay niyan sii ko manga oripn iyan. Sa miyaipos so masa o manga rasul ago so manga nabi a siran i mababaloy a sindaw o manga taw ko masa iran. Na isa a limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na adn a manga taw a piyanamaran iran a kasowa iran ko agama tano a Islam a giyanan so manga ulama tano a siran so manga taw a miyakasambi sii ko manga nabi. Al-anbiya, al-ulama warathatul anbiya. So manga ulama a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siran i saliyanti o manga nabi. Sa masa tano imanto na aya tano pkhalangag na so manga ulama tano. Siran i kiyasabapan sa kiyasaboti tano ko manga sogoan o Allah. Nago siran i psapar sa marata, nago siran i psogo sa mapiya. Sa aya pn a kiniibaratan kiran o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lagid siran o manga bitoon sii ko langit. Inna mathalal ulama'i kamathalin nujum fis sama yuhtada biha fi dhulumatil barri wal bahr. Mataan a tig o Rasulullah a makaibarat so manga ulama sa lagid o ba siran o manga bitoon. Makaibarat a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so manga ulama sa lagid o ba siran o manga bitoon. Yuhtada biha fi dhulumatil barri wal bahr. A siran i di mambaloy a padoman o manga taw sii ko malibotng, sii ko manga libotng, sii ko kalopaan nago sii ko kalodan. Fa idha intumisatin nujum awshaka an tadhillal huda. Sa amay a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mapadang a giyangkoto a bitoon, na mararani a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a kakadadg o manga pagtaw. Nago siran so manga taw a tindo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago pinili o Allah a siran i tito a maalkn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, aya bo a tito a maalkn sii ko Allah sii ko manga oripn iyan na so manga ulama. Ino oto? Na kaisabap a siran i tito a somiyabot sii ko agama tano a Islam. Sa aya pn a kinibaratan kiran nago kiniporoon kiran o Allah subhanahu wa ta'ala sa pangkatan na mas malbod sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a kawapat o isa ka bangsa a di so kawapat o sakataw a ulama. Wa mawtul alimi musibatun la tujbar. So a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pn a kinibaratan kiran, saya pn a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, so a tig iyan so kapatay o sakataw a ulama na awid a akal anan a di kabolongan. Wa thulmatun la tusad. Na go lbo anan a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a di kaolan. Wa huwa najmun tumisa. Na go sindaw skaniyan a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a miyapadng so sindaw niyan. Wa mawtu qabilatin aysaru min mawtil alim. Na so kawapat a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam o isa ka bangsa na mas malbod sii ko Allah subhanahu wa ta'ala di so kawapat o isa a mataw, o sakataw a ulama. So ingd manga oripn o Allah a da a ba on ulama na kandarowaka na go maawat siran sii ko toroan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo o Imam Al-Hasan Al-Basri, na tig iyan a, "Lawlal ulama'u lasara an-nasu kal baha'im." O da bo a tig iyan so manga ulama na miyabaloy so manga taw a lagid o manga binatang. O da bo a tig iyan so manga ulama na miyabaloy so manga taw a lagid o manga binatang. Sa pagaloyn tano aya manga oripn o Allah, ka sabap sa so sabaad ko manga taw na kiyadaan siran sa adat ko manga ulama. Sa o bo katawi ran so kiyarasa iran sii ko di ran di kapaganada ko agama tano a Islam ko sold o pira ragon sa kiyapanagontaman iran ka an kasaboti so agama tano a Islam. Asar bo oto ka masiyap so pagtaw na go mipangndao kiran so tito a kapagagama. Ogaid na sa masa tano imanto na so manga pandoan o manga ulama na lagid o psgd a ndo. Lagid o psgd a ndo ko manga taw a di ran itatapiyan. Sa biyaloy siran pn a kasandgan o manga taw. Sa miyabaloy bo dn so manga ulama a dekorasyon ko manga masjid. Na go so manga pd a kalilimod, ogaid na kna bo pkhowa so manga toma iran. Sa aya pn a tiyarompo ko manga taw na so manga paawing o manga ulama. Sa aya katawi ran on na so manga ulama na ba manga nabi a di karibat, na go di kadosa. Sa kiyadaan sa kamot so manga ulama sabap ko kiyapakadapanasa tano kiran golalan sii ko kapamagisawisawa tano kiran. So manga ulama, manga oripn o Allah, na inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala a kapagadati kiran, na go kaslasla kiran. Sabap a siran so manga taw a tabanga o Allah subhanahu wa ta'ala, na so karidoa kiran na sabnar dn a aya tano miyarido na so Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa hadithul qudsi, "Man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Sadn a tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa taw a ringasaan iyan so tabang akn, na sabnar dn a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a pkitokawan akn on a kanggobat ako ron. Na ba adn a makalawan sii ko manga ulama, manga oripn o Allah, a mala a tabang o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko agama niyan. Sabnar a so kapringasa ko manga ulama na aya dn a pkharingasa akn na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo o manga sahaba, "Man adha faqihan faqad adha Rasulullah, wa man adha Rasulullah faqad adha Allah." Sadn a tig o manga sahaba sa taw a ringasaan iyan so sakataw a ulama, na sabnar dn a tig iran a aya niyan miyaringasa na so Rasulullah. Na sa taw a miyaringasaan iyan so Rasulullah na lagid o ba niyan miyaringasa na so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya karingasa ko manga ulama na giyangkoto a kapagatakiya tano kiran, giyangkoto a kaptempoa tano kiran sa di mnar, na go giyangkoto a kapamagisoiso tano sii ko manga katharo iran. Ha? "Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah." Mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala so manga taw a pringasaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala ago so sogo iyan na pimorkaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa doniya, na aya mala na sa alongan a maori. So manga ulama, manga oripn o Allah, na asar ka miyanagontaman siran sii ko manga ifta iran, na maribat siran sa miyakatod a giyangkoto a ifta iran na balasan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, al-mujtahidu idha akhta'a falahu ajrun wahid. Ha, so miyanagontaman na o maribat na pmbalasan skaniyan pn o Allah subhanahu wa ta'ala sa makaisa. Sabap sa giyangkoto a panagontaman iyan. Wa in asaba, na o maatonan iyan a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam so bnar, na falahu ajran, na dowa balas a kiyan. Sa andamanaya i kapkhagoga o manga taw sa kapringasa iran ko manga ulama a nggolalan ko kapagatakiat kiran. Ha, andamanaya i kapkhagoga o manga taw sa kapagatakiat iran sii ko manga ulama sa di bnar. Giyangkaya miyaolaola, manga oripn o Allah, a kiyaopakat o manga ulama sii sa Pilipinas nago sii dn sa doniya nago giyangkaya bar. Sa pakignkan pasin so kambarajamaah sa masjid. Sa pangalin sa giyangkaya sakit a so masamblay. Ogaid na salakaw a miyapikir o manga taw a manipis i sabot sii ko agama tano a Islam. Ha? Salakaw a miyapikir o manga taw a manipis i sabot sii ko agama tano. Sa na pgiraw ko manga taw a ino kon iyan sosoan o manga ulama ka sabap sa giyangkoto a pirak a inibgay ron a gobyerno. Na giyanan, manga oripn o Allah, na giyanan i miyakalala a kapangataki sa manga ulama. So aki so manga ulama na kna ba iran inisurinder so agama tano a Islam. Kna ba iran inisurinder so agama tano a Islam sa gobyerno. Sa o pmimikiran tano man aya, manga oripn o Allah, na para man ini sii ko pagtaw. Para man ini sii ko pagtaw sa lininding tano o manga ulama sii sa giyangkaya paniyakit a so masamblay. Ogaid na so manga taw a da marasay sii ko kapaganada sii ko agama tano a Islam, ka manga ignorante sii ko agama, na aya pn a miyapikir iran, nago aya pn a bayok iyan sii ko manga taw na so manga ulama na kiyadaan siran sa sarig sii ko Allah, nago piyalagoyan iran so kapatay. Opama ri a ini ska a Mranaw, apiya so kapagabdas na da nga masowan na plawanan ka sa sabot so manga ulama sii ko kapagagama. So sawaki o masakit rka a di nga kapakapsambayang sa masjid na mas mala sakit sii ko manga ulama sabap na siran i tito a miyakaknal sii ko kala i balas o kasambayang sa masjid. Ogaid na miyatgr iran oto ka siyap sangkaya pagtaw. Ogaid na siran pn i miyakarata ka aya kiyapikiran o manga taw na da sabot iyan sii ko agama na da ba iran inisironder so agama tano a Islam. Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. So siran oto a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a pringasaan iran so miyamaratiyaya a mama ago so miyamaratiyaya a babay sii ko da iran manggalbk, na sabnar dn a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a miyakawid siran sa katempo ago dosa a mapayag. Na aya pn ari amay ka so manga ulama i miyaringasa ka, nago siran i kiyatpoan ka sa di mnar, na ikala a dosa a miyapaoto nga, na baloyin ka pn so tnday a kaoyagoyag ka sa palaya dn simba nago kapamowasa na di nga dn oto kabaydan sii ko manga ulama. Aya katharo o Imam Ahmad ibn Hanbal, man luhumul ulama masmumah, man shammaha marad, wa man akalaha mat. Aya maana giyangkaya katharo iyan na so a tig iyan so kapagatakiya ko manga ulama, nago so kapringasa kiran, nago so kapamagisawisawa kiran, na di anan di sakit o poso nago ipatay anan o paratiyaya. Di anan di sakit o poso nago ipatay anan o paratiyaya. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ino a tig o Allah subhanahu wa ta'ala ba makaplagid so manga taw a adn a sabot iyan ago so manga taw a da a sabot iyan. Sa apiya pn a ki romaot ka sa magatos a ragon sa palaya dn simba a galbkn ka na di nga dn kalawanan sa daradat so manga ulama. Sa o di nga siran paratiyayaan sii ko manga katharo iran, sii ko manga pandoan iran, na di nga siran pmakaitoa. Na pgadati nga siran. Ka sa taw a di niyan pgadatan so manga ulama na di rkami pd a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laysa minna man la ya'rifu li alimina haqqah. Di rkami pd a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam so taw a di niyan katawan so kabnar on o ulama ami. Aya pn a kabasa o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pandoon iyan sii sa giyangkaya a umat iyan. Na tig iyan a, "Ughdu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban, wa la takun khamisan fatuhlak." Baloy angka, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ginawa ngka a matao. Na o di nga oto kagaga, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na baloy angka a ginawa ngka a di maganad sii ko katao. Na o di nga pn oto kagaga, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na baloy anga a ginawa nga pamakinegn ka so katao. Na o di nga pn oto kagaga, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na khababayai nga so manga taw a maawid sa giyangkai a ilmo. Sa aya pn a piyakamasa, manga oripn o Allah, sa masa tano imanto na so manga taw a da marasay ko kapagadan sii ko agama tano a Islam. Ka apiya so kabatiya sa Qur'an na da iran masowa. Na aya pn a kailay iran sa ginawa iran na siran i mapasang a di so manga ulama. Sa o adn a da nga kasowatan sii ko manga katharo o manga ulama, na sisikreto anga sa ginawa nga. Di nga di soriyan ko manga taw a so manga ulama na giya giya. Ka amay bo dn na kiyadaan siran sa sarig ko Allah subhanahu wa ta'ala, amay bo dn na kiyadaan siran sa sarig sii ko manga ulama, na aya dn a kiyabinasaan ka na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kna ba so manga ulama i miyabinasa ngka, so dn so agama o Allah i miyabinasa ngka sa paganad ka daan sa katao, nago kabo pakipawala sii ko manga taw a nasowa iyan. Sabap sa isa, tig o manga ulama, sa toos sa so taw na ignorante sii ko agama niyan, na mapasang i kapakipawala. Min sifatil jahil al-jidal. Pd sa manga sipat o taw a ignorante sii ko agama niyan na mapasang i kapakipawala. Sa kiyamasaan tano anan sa masa tano imanto a so pn so manga taw a ignorante ko agama na aya pn miyamakalala a power. Sa giyangkai a kiyapakatalingoma, manga oripn o Allah, giyangkai a virus a isa ini a miyakalala a tapang o Allah subhanahu wa ta'ala, na o masogat ka on a kapatagan on a kapatay, na insha Allah subhanahu wa ta'ala na minitong ka sii sa giyangkoto a manga taw a miyashahid. Asar ka ininggolalan ka so manga pandoan on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "At-ta'un innahu kana adhaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha. Faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin. Falaysa min 'abdin yaqa'u fi ta'un fayankutu fi baladihi aw fi baytihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahid." Giya taw na tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam na kasiksaan ini a ipkawit o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kabaya iyan. Nago biyaloy niyan aya, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a limo sii ko miyamaratiyaya. Nago da, tig iyan, a oripn a masogat a giyangkai a taon na komadn sa odi na da aya, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ingd odi na oripn a masogat angkai a taon, odi na mapadalm sa giyangkai a taon, sa komadn skaniyan sii ko ingd iyan odi na sii ko walay niyan sa sobar sa araparap iyan sii sa giyangkoto a balas, ago katawan iyan a da a kisogat on inonta bo so minisorat a bagian iyan on, na aya tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a balas iyan na mithlu ajri shahid, na lagid o balas o shahid. Manga oripn o Allah, aya miyakapiyapiya, manga oripn o Allah, a pnggalbkn tano na so kapangonatay sii ko manga olowan tano, labaw ron so manga ulama tano. Ka sabap a siran i tito a somiyabot sii ko agama tano. Nago siran so manga taw a siyarigan o manga nabi sa giyangkai a agama tano a Islam. Nago ba tano misowasowa sii ko manga taw a manga ignorante sii ko agama. Tig o manga ulama, "Idha aqbalatil fitan arafahal ulama." Igira, tig o Sufyan Ath-Thawri aw Hasan Al-Basri, igira, tig iyan, a miyakatalingoma so fitnah, na aya pkainaka on na so manga ulama. As'alullaha an yanfa'ani wa iyyakum bima naqulu wa nasma'. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruh.